Guys, informasinya adalah berikutnya adalah video Cina Tamrin batuk ya, tapi dalam keadaan beliau posisi lagi tidur, jadi lebih tepatnya video Oci batuk di saat tidur. Oke, baik. Halo guys, balik lagi ini Tamrin Gantong. Kali ini Ane akan merekam ini Ane yang lagi sakitan kurung mengalami gangguan batuk atau penyempitan pernapasan karena mungkin dahak yang sulit dikeluarkan. Terus ada anaknya juga kayaknya. Tadi udah sempat buang ludah sih ya, cuma ini baru rekam sini untuk dokumentasi aja. Oh, ini yang beliau alami saat ini. Nah, ini tuh prihatin, sedih juga sih, jadi aneh akan selalu berusaha untuk jagain dia, selalu di sisi dia atau di samping dia gitu, standby lah istilahnya ya. Jadi kalau ada apa-apa aneh langsung tahu. Jadi dia mudah di sini untuk lebih tepatnya buang reak ya, intinya buang ludah yang kira-kira untuk menegakkan pernapasannya. Ini sedih ya, jujur ya, ngeliat kayak gini gimana ya, sedikit cinta mengalami sakit, tapi ya nggak mau gimana lagi ya kan, mau gimana lagi kan, harus tabah, ikhlas, dan yang paling penting adalah selalu ada di sisinya pada saat beliau seperti ini. Jadi ini apa ya, untuk tidak tidur dulu deh dan menjaga beliau ada apa-apa, jadi ini bisa langsung memberikan pertolongan pertama pada waktu itu. Entah ini masuk angin, entah apa, yang jelas ini lebih ke tenggorokan, pernapasan yang dirasain pasti utama adalah, dan mungkin dia mengalami sesak, pusing, ada pusing, jadi campur. Ini yang aneh ngeri itu ya, itu komplikasi atau kompilasi dari berbagai penyakit jadi satu. Tadi video sebelumnya yang aneh rekam beliau lagi tidur di sana, nah di sana nanti itu akan aneh gabung ya. Jadi ini juga tidur, cuman memang aneh juga batuk sedikit ya. Kalau ini memang perokok ya, ada selalu ada rokok di sini sekitaran sini, dan kopi. Ini ruangan aneh, dan itu mantan istri ya dulu, Ina Meong. Sekarang istri aneh ini adalah Cina Tamrin. Cuma beliau lagi sakit, aneh harus standby merawatnya, menjaganya, ada di sisinya ya guys.
sekian dulu, terima kasih udah menonton. Ya inilah kehidupan Ani bersama istri sehari-hari di rumah ya seperti ini. Oke, sekali lagi thanks for watching, bye bye. Bisa tetap tersenyum, bukan gembira sih ya, senyum enak dipandang gitu. Tapi padahal sebenarnya posisi kita tuh ya memang sedang seperti ini, istri lagi sakit, tapi ini sewajarnya lah kira-kira kalau memang pas dibutuhkan gitu, keadaan darurat atau kayak waktu itu ya pernah langsung hanya berikan pertolongan pertama yaitu CPR atau nafas buatan, atau langsung hanya tiup gitu, aneh takut kayak gitu lagi, jadi ini selalu standby di samping Oci. Oke, thanks for watching and bye bye. Mohon maaf kalau aneh pembawaannya kurang lancar karena ya amatiran ya, hanya dokumentasi keluarga aja kok gitu, bukan untuk yang gimana gimana gitu kan. Nah kebetulan memang aneh hobinya merekam ya, dan untuk video sharing site-nya aneh tujuh kok YouTube ya, biasa mayoritas orang vlogger itu memilih ke YouTube sebagai tempat untuk berbagi video. Oke, ini kayaknya masih lanjut, aneh masih rekam deh, kayaknya penyimpanan juga masih muat. Untuk usia aneh dengan Oci ini terpaut 3 tahun ya, aneh 35, Oci nanti September dia 38. Oke. Nanti kalau memang saatnya aneh untuk menolong ya aneh langsung tolongin dia, tapi ini dia masih bisa sendiri jadi aneh ngerekam ya, jadi nanti dia bisa melihat, kalian juga bahkan bisa melihat ini loh kehidupan Tamborin ganteng pada saat ini 2019 di bulan April ya gitu. Jadi keterbukaan, transparan, dan this is our life. Jadi ya, semoga untuk cinta, nama lengkapnya adalah Sulistiawati, diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kasih ya. Yang namanya batuk, apapun itu jenis penyakit, gak enak ya. Makanya kalian yang sehat jagalah kesehatan. Ini udah berkali-kali nih ngomong. Tips, bukan tips ya, apa ya, seperti nasihat kesehatan. Menurut saya adalah kesehatan. Jangan pentingin yang lain. Nomor pertama adalah kesehatan. Nah